יעצט האלט מען די גמרא דף כ"ח עמוד א', השוחט אחד בעוף שחיטתו כשרה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכספנצס רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי קלמן ענגלבערג לעילוי נשמת זיין טאטע רבי דניאל פנחס בן רבי יעקב דוד עליו השלום. געשטאנען אין די משנה אז איינער שעכט איין סימן ביי א פייגל איז דאס גענוג שחיטתו כשרה. איתמר האבן געלערנט. רב נחמן אמר רב נחמן זאגט ווען מען זאגט איין סימן ביי א פייגל האסטו א choice. Whichever, מילכיגס אדער פליישיגס, אוי וויישעט אוי קנה, קענסט choose ן וועלכע פון די צוויי דאס זאל זיין דיין dedicated כשר מאכן organ און ממילא העט עס זיין כשר געשאכטן. רב אדא בר אהבה אמר ניין ס'מוז זיין וויישעט נאר די וויישעט ולא קנה און נישט די קנה, טאמער האט מען נאר געשאכטן די קנה העט די שחיטה זיין פסול, און די reason פון די מחלוקת איז. רב נחמן אמר וויישעט אוי קנה you have a choice ווייל אחד קתני אחד מיינט אחד כל דהו וועלכע דו ווילסט דו קענסט decide ן וועלכע פון די צוויי דו ווילסט נוצן כשר צו מאכן. רב אדא בר אהבה אמר וויישעט אז ס'מיינט דווקא די וויישעט ולא קנה ווייל מאי אחד וואס מיינט די איינס די special one מיוחד די מער וויכטיגע צווישן די צוויי די וויישעט וואס דארט איז די עיקר חיות קומט פון די וויישעט ס'איז וויכטיגער און ממילא מיינט עס דווקא די וויישעט אבער טאמער שעכט מען נאר די קנה עט עס נישט זיין גענוג ווי זעהן מיר אז די וויישעט איז איז וויכטיגער ווייל מ'זעהט ס'איז מער דקות'דיגער מער important ביי א קנה אפילו ביז רוב איז עס נאכנישט קיין טריפה. דער וויישעט אפילו א פיצי לאך איז שוין א טרייפה, א קליינע לאך אין די esophagus מאכט עס שוין א טרייפה, ממילא ווען מ'זאגט אחד מהם האלט רב אדא בר אהבה אז ס'מיינט די וויישעט דווקא. סימן, שחט חצאין גרגרת פגימה דחטאת העוף, פינף ברייתות, און גייט פרעגן קשיות. מייסד, לאמיר פרעגן א קשיא אויף ר' נחמן פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט שחט את הוושט, מ'האט געשחט'ן ביי א פייגל רוב פון די וויישעט, ואחר כך נשמטה הגרגרת, נאכדעם איז די קנה, די windpipe, איז ער געווארן disconnected פון די באק, so געשניטן האט מען די וויישעט, די esophagus, די windpipe, די, וואס איז די windpipe אויף לשון קודש, אויף ענגליש? די trachea? I don't think so, כ'מיין ס'איז א צווייטע ווארט but קען זיין, איז געווארן אוועקגעריקט, so ס'איז א מכה וואס וואלט געקענט פסל'ען די פייגל פון שחיטה, די הלכה איז נאך אלץ כשרה, פארוואס? ווייל די פייגל איז שוין כשר געווארן פאר די מכה איז געקומען, מיט דעם וואס מ'האט געשחט'ן די וויישעט איז די פייגל שוין געווארן כשר, וואס געשענט נאכדעם איז נישט קיין פראבלעם, אבער נישט מיט א וואס? windpipe איז די קנה, correct. יעצט נישט. It's okay, ס'איז דא, איך האב געזאגט ביידע, איך האב געמיינט איינס. אבער נישט מיט א גרגרת, טאמער די windpipe האט זיך קודם אוועקגערוקט ואחר כך שחט את הוושט, נאכדעם האט ער געשחט'ן די וויישעט, פסולה איז עס פסול, ווייל ס'איז שוין דא א מקיף וואס פסל'ט פאר די שחיטה. שחט את הוושט טאמער האט ער געשחט'ן די וויישעט ונמצאת הגרגרת שמוטה, ער האט געשחט'ן די וויישעט ערשט, אבער נאכדעם ווען ער מאכט עס אויף, טרעפט ער די windpipe אוועקגערוקט פון פלאץ, ואינו יודע, אם קודם שחיטה נשמטה, או אם לאחר שחיטה נשמטה, ער ווייסט נישט ווען ס'האט זיך אוועקגערוקט. זאגט די גמרא כך זה היה מעשה, ס'איז געווען אזא מעשה א actual story, ואמרו כל ספק בשחיטה, אז יעדע ספק ביי שחיטה, מ'ווייסט נישט ווען ס'איז געשען אדער נישט, מ'ווייסט נישט אויב ס'איז כשר אדער נישט, איז די הלכה פסולה איז עס פסול. Now, טאמער ס'איז אסור מוודאי אדער אסור מספק, האט מען געהאט א מחלוקת אויבן דף י' עמוד א', צוויי וועגן ווי אזוי צו לערנען, אבער דאס איז זיכער אז ס'איז א ספק איז עס פסול. ער האט אנגעכאפט דא די פעלער ביי שעכטן די וויישעט און די קנה האט זיך אוועקגערוקט. ואילו שחיטה בגרגרת אבער שעכטן די windpipe לא קתני שטייט נישט. ס'שטייט נישט אז מ'האט געשאכטן די געשניטן די windpipe און די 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 גרגרת די די וויישעט האט זיך אוועקגערוקט פון פלאץ. די reason לכאורה איז ווייל שעכטן די וויישעט איז mandatory. נאר שעכטן איינע פון די צוויי איז qualified נאר ווען ס'איז די וויישעט נישט ביי די windpipe אזוי ווי רב אדא בר אהבה האט געזאגט נישט אזוי ווי רב נחמן. זאגט מרן עס נישט קיין ראיה נעם עס אן קען ער זאגן די ברייתא האלט אז אפילו שעכטן די גרגרת אליינס איז אויך גענוג כשר צו מאכן די פייגל. איי וואס כאפט מען אן די שעכטן די וויישעט און די גרגרת האט זיך אוועקגערוקט, משום די גרגרת עבידא לאשתמוטי, ס'איז פשוט מער פראקטיש physically מער common ס'זאל געשען אז די windpipe רוקט זיך ארויס פון פלאץ, די וויישעט איז מער צוגעטשעפעט רוקט זיך עס נישט אזויפיל ארויס. דא איז שמעכל ברענגען א ראיה אז דווקא די וויישעט איז mandatory, דאס איז גענוג צו כשר'ן די פייגל, די קנה נישט, so אז מ'זאגט איינס מיינט עס דווקא די וויישעט. So מ'לערנט אין א ברייתא שחט שני חצאי סימנין, ער האט געשחט'ן האלב פון די קנה האלב פון די וויישעט, נישט רוב, בעוף ביי א פייגל פסולה איז עס פסול, ווייל דו האסט נישט דא גארנישט קיין רוב סימן, די צוויי האלבע don't get together אלץ איינס און ממילא ס'כאילו האסט געשחט'ן גארנישט, מ'זאגט נישט וואס א נפקא מינה טאמער ס'איז איין גאנצע אדער צוויי האלבע, יא ס'איז דא א נפקא מינה, צוויי האלבע doesn't do the job. ואין צריך לומר, מ'דארף אפילו נישט זאגן ביי א בהמה, ווי בהמה אז היות מ'דארף האבן די צוויי סימנים, איז אפילו עס מצרף זיין האלב און האלב גייסטו זיכער נישט האבן גענוג, האסט נאר איין סימן איז עס anyway נישט כשר, so ס'מוז זיין אז אפילו ביי א פייגל איז עס אויך נישט כשר. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ביי עוף, ביי א פייגל וואס מען פירט זיך אז מען בראט די גאנצע זאך דארף מען ארויסנעמען די בלוט פארדעם, היות מען קען בראטן עס אלס איין unit אלס איין גרויסע שטיק, עד שישחוט את הוושט דארף מען שעכטן די ושט, ואת הוורידין און אויכעט די main artery דארטן די jugular אדער די main artery וואס די בלוט קומט ארויס דערפון, דעמאלטס וועט עס ווערן כשר. so ס'איז נישט גענוג נאר צו שעכטן די סימן ביי א פייגל, נאר ס'דארף זיין דווקא די ושט, plus אויך די veins. ווייל די תנא קמא דינגט זיך נישט נאר לגבי די veins. די תנא קמא זאגט די veins איז נישט mandatory, אבער אז ס'דארף זיין דווקא די ושט, that he didn't put up a fight with. לכאורה איז די תנא קמא מסכים אז ס'דארף זיין דווקא די ושט. זאגט מען ניין ס'נישט קיין ראיה, איך קען זאגן נעם עס אריין די שעכטן די קנה איז אויך גענוג צו כשר'ן די פייגל. איי פארוואס האט רבי יהודה אנגעכאפט די שחיטת הוושט? משום דוושט סמוך לוורידין, במציאות these two are neighbors, די ושט, די food pipe, מיט די main vein זענען נאנט איינס צום צווייטן איז מער מסתבר אז מ'שעכט די ושט צוזאמען מיט די ורידין ווי צו זאגן די קנה and then you hop over און מ'גייט צו די veins צו די ורידין. תא שמע נאך א ראיה פון א ברייתא האבן געלערנט שחט חצי גרגרת, ער האט געשחטן האלב פון די wind pipe, ושהה כדי שחיטה אחרת, he took a pause, ווי לאנג איז די pause געווען? ווי לאנג ס'נעמט צו שעכטן די גאנצע שחיטה, so א real pause וואס וואלט גע'פסל'ט די שחיטה. נאכדעם וגמר האט ער צוגעענדיגט די גאנצע שחיטה, שחיטתו כשרה איז די שחיטה וואס איז כשר, פארוואס? ווייל די ערשטע האלב פון די גרגרת הייסט נישט קיין שחיטה, ווייל אפילו אויב ס'וואלט געווען דארטן א לאך נישט בדרך שחיטה וואלט אויך נישט געווען קיין פראבלעם, ווילאנג ס'איז נישט רוב איז עס כשר, פון דארטן ווייטער אפילו א טראפ איז שוין א כשר'ע שחיטה, ווייל ביי part two איז נישט געווען קיין break און נישט געווען קיין שיעור, ממילא איז נישט קיין פראבלעם. מאי לאו, לכאורה רעדט די ברייתא, לכאורה, בעוף ביי א פייגל וואס איז גענוג מיט איין סימן, ומאי גמרה, וואס מיינט מען האט צוגעענדיגט, גע finish ט די דזשאב, גמרה לגרגרת, ער האט געענדיגט שניידן די קנה, ס'איז געווארן א רוב, so לכאורה די וגמר וואס שטייט אויפן סוף פון די ברייתא רעדט זיך וועגן די גרגרת, איז משמע אין די ברייתא אז שעכטן די גרגרת אליינס דעמאלסט איז די שחיטה כשר, די food pipe, ביי א פייגל וואס א סימן, איין סימן איז גענוג. אויב אזוי זעהן מיר לכאורה פון די ברייתא פארקערט אז שעכטן די קנה איז גענוג צו כשר'ן די פייגל, מען דארף נישט דווקא די ושט, אזוי ווי ר' נחמן האט געזאגט, נישט אזוי ווי רב אדא בר אהבה, you have a choice whichever one you want. זאגט די גמרא לא ס'איז נישט קיין ראיה, קען זיין אז די ברייתא רעדט זיך דווקא ביי שעכטן די פייגל און שעכטן איין סימן, און מען רעדט נישט וועגן א פייגל, נאר וואס דען בבהמה, מען רעדט וועגן א בהמה וואס דארף האבן ביידע סימנים. איי וואס מיינט ומאי גמרה, מען האט צוגעענדיגט, גמרה לשחיטה כולה, he finished the job completely ביי די בהמה ס'זאל ווערן א כשר'ע שחיטה, נישט מען רעדט נישט וועגן די קנה, מען רעדט וועגן ענדיגן די גאנצע שחיטה, אויב אזוי איז נישטא קיין ראיה בכלל אז מען רעדט וועגן די קנה אליינס, ווייל דער לשון קען זיך רעדן אפילו ווען ער האט צוגעענדיגט ביידע, מען רעדט פון א בהמה און מען דארף שעכטן ביידע. די עיקר חידוש פון די ברייתא איז אז אפילו אפילו ס'איז דא געווען א break א שהייה אינצווישן, היות ס'איז געווען פאר ס'איז געווען considered א שחיטה, אויב אזוי שטערט מיך עס נישט, היות ס'איז נאכנישט געווען קיין רוב איז נישט קיין פראבלעם, ס'הייסט די שחיטה האט זיך נאכנישט אנגעהויבן, אויב אזוי קען מען נעמען א break. די גמרא גייט ברענגען יעצט א ראיה צו ר' נחמן אז ס'איז גענוג צו כשר'ן א פייגל אפילו שעכטן די קנה אליינס, די wind pipe אליינס. תא שמע, סאו מ'לערנט א ברייתא, הרי שהיה חצי קנה פגום, האלב פון די pipe איז געשניטן געווארן, לאמיר זאגן נישט מיט א כשר'ע מעסער, אדער מ'האט צוריסן ביז האלב, און פאר מ'האט אנגעהויבן די official שחיטה, און נאכדעם גייט ער והוסיף עליו כל שהוא, נעמט ער א כשר'ע מעסער and he finishes the job another centimeter. וגמרה, יעצט האט ער געטון רוב, שחיטתו כשרה די שחיטה כשר, מאי לאו, לכאורה רעדט מען בעוף, מען רעדט וועגן א פייגל, וואס ביי א פייגל איז גענוג איין סימן, ומאי גמרה, וואס מיינט די ווארט גמרה האט אים צוגעענדיגט, גמרה לקנה, האט צוגעענדיגט די wind pipe, די שיעור ס'זאל זיין רוב און ס'כשר, so לכאורה די ווארט וגמרה אין די ברייתא מיינט ער איז מסביר ווי אזוי האט ער צוגעלייגט כל שהוא, וואס איז געשטאנען פריער מ'לייגט צו כל שהוא, וואס האט ער געטון, ער האט צוגעענדיגט די קנה מיט דעם וואס ער האט צוגעלייגט נאך אביסל. היות די קנה געווען פגום האלב איז עס נאך אלץ considered א שלימות'דיגע chicken, דורך דעם וואס לייגט צו נאך אביסל ווערט עס שוין רוב און ממילא רובו ככולו. די גאנצע מעשה וואס שטייט דא אין די ברייתא שחיטתו כשרה איז משמע די שחיטה איז גענוג מיט די קנה אליינס, obviously רעדט מען וועגן שעכטן א פייגל וואס איז כשר מיט איין סימן אליינס, זעהן מיר פון די ברייתא ס'איז גענוג צו כשר'ן שעכטן א פייגל אדער מיט די קנה אדער מיט די ושט, you can choose whichever one you want. זאגט די גמרא לא, ניין די ברייתא רעדט נישט דווקא וועגן שעכטן א פייגל מיט שניידן איין סימן, נאר מען רעדט וועגן א בהמה, בהמה דארף מען האבן ביידע סימנים, ומאי גמרו, גמרו לוושט, ער האט צוגעענדיגט רעדט נישט וועגן ער האט צוגעלייגט נאך אין די קנה, ניין ער האט געענדיגט די קנה שוין פריער, אבער ער האט יעצט געשאכטן די ושט און מיט דעם איז געווארן א רוב, און נאכדעם איז ער געגאנגען און האט צוגעענדיגט די גאנצע ושט, so האסטו שוין נישט קיין ראיה פון די ברייתא אז שעכטן די קנה אליינס וועט זיין גענוג ביי א פייגל. די לעצטע ראיה איז אויך פאר ר' נחמן against רב אדא בר אהבה. ס'זאל תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון א ברייתא, מ'זעט אז ס'איז גענוג צו שעכטן א פייגל מיט שעכטן די קנה אליינס. שטייט אין די ברייתא, כיצד מולקין חטאת העוף, וויאזוי מאכט מען מליקה ביי די פייגל, ביי די קרבן, חותך שדרה ומפרקת, ער שניידט מיט די נעגל דורך די spinal cord, און מפרקת איז די ביין, די spinal, spinal, די spine אליינס, בלא רוב בשר, נישט מיט רוב פון די פלייש, ווייל טאמער גייסטו קומען פון די back, יא מען מאכט מליקה און מען שניידט דורך רוב פון די פלייש, די פייגל איז basically dead already, so אפילו גייסט שפעטער שניידן די סימנים, האסט געשניטן די סימנים פון א טויטע פייגל, קען עס נישט ווערן כשר. עד שמגיע לוושט או לקנה ביז ער קומט אן צו די ושט אדער די קנה. הגיע לוושט או לקנה, חותך סימן אחד ורוב בשר עמו דארט קען ער שוין שניידן די סימן, איין סימן און רוב פון די פלייש וואס איז אויף די מפרקת. ובעולה, ביי עולה וואס מען דארף separate ן די ראש פון די גוף, שניידט ער נאכדעם וואס ער האט געשניטן די חוט השדרה, די מפרקת אן רוב בשר, ער קומט אן צו די סימנים, דארט דארף ער שוין טון שניים או רוב שניים, ווייל מען דארף עס דאך צוטיילן, דארף ער טון ביידע סימנים אינגאנצן אדער רוב פון זיי. שטייט בפירוש אין די ברייתא, ס'איז כשר צו מאכן די פייגל מיט די ושט אדער די קנה, אזוי ווי ר' נחמן האט געזאגט. זאגט די גמרא תיובתא דרב אדא בר אהבה, תיובתא איז טאקע גוט אפגעפרעגט אונז האבן א ראיה צו ר' נחמן. so ר' נחמן און רב אדא בר אהבה זענען געזאגט געווארן, סיי לגבי שעכטן א פייגל פון חולין, א private citizen שעכט א פייגל, סיי לגבי מליקה פון א חטאת העוף וואס איז א קרבן, ביי ביידע האלט ר' נחמן ס'איז גענוג אדער די קנה אדער די ושט. רב אדא בר אהבה האט געהאלטן ביי ביידע ניין ס'איז נישט גענוג נאר טאמער מ'שעכט דווקא די ושט, דאמאלס איז איין סימן גענוג. נאר די לעצטע ברייתא וואס מ'האט אפגעפרעגט רב אדא בר אהבה רעדט מען וועגן מליקה. אבער לכאורה איז שווער, האסט א ראיה טאקע פון מליקה, וואס איז די הלכה לגבי שחיטה? דא רעדט מען נישט וועגן שחיטה, דא רעדט מען נאר וועגן מליקה. זאגט די גמרא מאי הוה עלה, וואס איז די end result לגבי שחיטה? די הלכה אזוי ווי רב נחמן אדער אזוי ווי רב אדא בר אהבה? זאגט די גמרא מאי הוה עלה, וואס הייסט? כדקאמרת, האסט דאך יעצט געזאגט, האסט געברענגט א ראיה פון מליקה אז רב אדא בר אהבה איז געווארן אינגאנצן אפגעפרעגט, און just like דו פסק'נסט פון די ברייתא אז מליקה it's a done cause אז א ראיה צו ר' נחמן, די זעלבע זאך לכאורה ביי שניידן די ושט און ביי שניידן די קנה, סיי ביי עוף חולין זאל זיין די זעלבע הלכה, סיי ביי שחיטת הוושט סיי ביי שחיטת הקנה, either one should be enough. זאגט די גמרא ניין ווייל דילמא שאני התם קען זיין דארט איז אנדערש ביי מליקה, די עיקר שדרה און מפרקת, ס'דא ווען מ'שניידט די חוט השדרה און די מפרקת פאר קומט אן צו די סימנים ממילא קען זיין דעמאלס since מ'האט שוין געשניטן אזויפיל איז שוין די פייגל געשטארבן אזוי ווי ווען מ'שניידט דורך איין סימן אפילו א טראפ פאר דעם איז גענוג די קנה אליינס אזוי ווי מ'זעט אין גמרא אין שבת אז אפילו דער וואס touch ט א גוסס ער touch ט אים נאר איז א שופך דמים איז אזא שוואכע מצב איז עס זייער נאנט צו די מיתה און דו איילסט עס צו אביסל שנעלער ביסטו חייב אויף הרג'נען א מענטש. so היות מ'האט שוין געשניטן די שדרה און מ'האט שוין געשניטן די מפרקת איז עס זייער שוואך, דעמאלס איז גענוג אפילו א minimal סימן אפילו די קנה. אבער שחיטה וואס איז נישטא די חותך השדרה מפרקת, א רעגולער שחיטה קען זיין ניין די פייגל גייט נישט שטארבן נאר דורך מיט שניידן די קנה, מען מוז שניידן דווקא די ושט, אויב אזוי פרעג איך דיך מאי, וואס איז די הלכה, איז גענוג מיט שניידן די קנה אליינס אדער נישט? זאגט מיר ר' תשמע איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון די following מעשה. אז ההוא בר אווזא דהוה בי רבא, מען האט געברענגט עפעס א קאטשקע פאר רבא אין רבא'ס הויז, און מען האט אים געוואלט שעכטן, אבער אתא כי ממסמס כוהי דמא, פאר די שחיטה האט מען באמערקט אז ס'איז געווען עפעס א מכה דארטן ארום זיין האלז, געווען בלוט, was bloody show around the neck, יעצט האט מען געדארפט וויסן, קען זיין אז ס'דא א לאך אין די ושט, אפילו א קליינע לאך, און מיט דעם ווערט עס שוין א טריפה, אדער קען זיין ס'דא א שניט אין רוב פון די קנה וואס גייט אויך פסל'ן די שחיטה. אמר רבא היכי נעביד, וואס זאל מען דא טון, וויאזוי גייט מען זיכער כשר מאכן? ווייל even האט זיך געלערנט אין די ערשטע פרק אז סתם אזוי דארף מען נישט מורא האבן קען זיין ס'איז א טריפה ווייל כ'גיי נאך רוב רוב פייגלעך זענען כשר נאך די חזקה אבער דא איז דא א ריעותא there's something that ווייזט אז אונז קענסט זיך נישט פארלאזן אויף די חזקה היות די neck איז ארומגענומען מיט בלוט דארף מען בודק זיין אזוי ווי מ'זאגט אין ברוקלין יא if you see something say something אונז זעמיר דא א red light flashing something happened over there's trauma דארף מען עס בודק זיין. נאר ביז אפאר יאר צוריק האט מען נישט געטשעקט די לונגען ביי פייגלעך, ביי בהמות האט מען געטשעקט די לונגען, ביי פייגלעך נישט ווייל זיי האבן געהאט א חזקה זיי זענען כשר, די רמב ם שרייבט אזוי, מעולם לא ראינו מען זאל בודק זיין די לונגען פון פייגלעך, פארוואס זיי האבן א חזקה אז זיי זענען גוט. נאר ר' מאיר בראנדסדארפער זכרונו לברכה האט געברענגט ראיות אז היינטיגע צייטן איז דא אסאך מחלות אין די לונגען אפילו ביי chickens, און אויב אזוי דארף מען זיכער טשעקן, מען קען נישט עסן אן טשעקן. ס'איז געווארן א גאנצע שערוריה, פארשטייט זיך ווען מענטשן וואס האבן געזאגט ניין מען קען נישט מסכים זיין, זיי האבן געזאגט אז ס'איז געווען גוט ביז יעצט דארף מען נישט טוישן, מ'דארף נישט ווערן פרומער ווי אמאל, אבער ר' מאיר האט געטענה'ט איך ווייס נישט וויאזוי ס'איז דא, איך ווייז דיך proof, איך ווייז דיך actual, ס'איז דא געוויזן פון א קהל ועדה באסיפה, ס'איז דא status, ס'איז דא stats, אז ס'איז דא real problems, אויב אזוי דארף מען יא בודק זיין. נאר אינטערעסאנט, ס'איז דא א בריוו פון רב וואזנער ווי ער שרייבט צו די מנחת יצחק, צו רבי יצחק אייזיק ווייס ווי זיי געהייסן, נישט רבי יצחק טויבער, רבי טויבער איז געווען די לעצטע, ניין רבי טויבער איז געווען די לעצטע, די מנחת יצחק איז געווען רבי יצחק יעקב ווייס, רבי יצחק יעקב ווייס האט ער געש, so פאר ער איז געווארן officially די גאבד איז ער געווען סגן ראבד, ער איז דעמאלסט אנגעקומען פון ענגלאנד אדער אדער אנטווערפן. פון ענגלאנד אדער אנטווערפן? ניין, דער רבי יצחק טובי' איז געווען אין אנטווערפן, רבי יצחק יעקב איז געווען פון ענגלאנד, על כל פנים כ'מיין פון מאנטשעסטער, על כל פנים ער איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל, שטייט אים רב וואזנער אז ער וויל זיך נישט אריינמישן אין אלע זיינע פסקים, ער קען פסק'נען ווי אזוי ער פארשטייט צו פסק'נען, ער וויל אים נאר מעורר זיין איין זאך, מיט טשעקן די לונגען פון די פייגלעך, פארוואס היות ס'איז שכיח אזויפיל פראבלעמען, עס איז דא וואס גייען האק קאפ אין וואנט אריין, מ'האט עס נישט געטשעקט ביז יעצט גייט מען נישט טשעקן, זאגט ער ס'איז דא real issues דא מיט די פייגלעך מיט די chickens, מ'זאל טשעקן די לונגען. so again, ער האט געטראפן, ס'איז געווען וויכטיג פאר אים מעורר צו זיין, even though סתם אזוי א רב מישט זיך נישט אריין אין א צווייטנס געשעפטן, אבער דא האט רב וואזנער געפילט ער איז ארויס פון זיין גדר און געזאגט רבי מ'דארף דא special טשעקן, זיי נישט מיקל אין דעם סתם אזוי. so רבא פרעגט דא, וואס זאל מען טון דא מיט די קאטשקע וואס האט trauma ארום די האלז? כ"ח עמוד ב', נשחטיה והדר נבדקיה, זאל מען אים שעכטן און נאכדעם טשעקן, מען טשעקן די סימנים טאמער ס'האט א פראבלעם אדער נישט above and below ווי מ'האט געשניטן, קען זיין דילמא ממקום נקב קשחט, קען זיין אז דארט ווי מ'שעכט דארט איז געווען די מכה און ס'וואלט שוין געדארפט זיין א טרייפה. נבדקיה זאל מען עס טשעקן והדר נשחטיה מ'זאל עס ערשט טשעקן און נאכדעם שעכטן, האמר רבה, רבה האט דאך געזאגט אז ושט די feeding די feeding pipe אין לו בדיקה מבחוץ, מ'קען עס נישט טשעקן פון אינעווייניג, נאר פון אינדרויסן, אלא מבפנים נאר פון אינעווייניג, ווייל מ'קען נישט טשעקן די לעכער נאר פון זען די inside, ממילא מ'דארף עס turn ען inside out, דעמאלס קען מען עס בודק זיין, און דעמאלס טאמער גייסטו טון ווען ס'לעבט נאך גייסטו זיכער ווערן א טרייפע. ווייל די reason פארוואס מ'קען נישט טשעקן א טרייף א די ושט טאמער ס'האט א לאך בשעת ס'לעבט, ווייל אפילו ס'דא א פיצי לאך אין די ושט אין די feeding tube איז עס שוין א טרייפע, right? ביי די קנה, ביי די windpipe האט מען געשמועסט דארף זיין א רוב, ביי די ושט אפילו א קליין לעכל. now ס'איז זייער מעגליך אז מ'גייט בכלל נישט באמערקן די לאך פון די ושט פון די outside, ווייל די outside layer, די cartilage פון די outside פון די ושט איז רויט. און אז ס'דא א לאך, ס'דא אביסל בלוט, it doesn't show, מ'קען די קאנטראסט איז נישט גענוג מ'זאל קענען באמערקן. מה שאין כן די inside, when you turn it inside out, די inside פון די ושט איז ווייס, אויב אזוי קען מען זען אפילו א טראפ, א bloody show פון א טראפ וועט מען גלייך קענען זען. ס'דא מגידי שיעור groups פון וואס ווייזן ווידיאוס פון literally, ס'דא א מגיד שיעור וואס ווייזט literally ער שניידט אויף די ושט און ער ווייזט די inside, די outside, inside out, ממש די outside איז רויט די inside איז ווייס, מ'קען נאר inside קען מען זען, so האט ער געפרעגט וויאזוי זאל מען עס טשעקן? כ'הער נישט? אויפצובלאזן די לונגען, רעדט מען וועגן די ושט, מ'בלאזט אויף די לונגען פון די פון די בהמות בלאזט מען אויף machines היינט וואס טוען עס, air compressors וואס בלאזן עס אויף, אבער די דא רעדט מען וועגן די feeding tube די food pipe, יא, so נבדקיה והדר נשחטיה, האמר רבה ושט אין לו בדיקה מבחוץ אלא מבפנים. אמר ליה רב יוסף בריה האט רב יוסף די זון פון רבא זיך אנגערופן, נבדקיה לקנה, לאמיר טון אזוי, לאמיר טשעקן די קנה, די wind pipe קען מען טשעקן פאר די שחיטה, right מען קען עס טשעקן פון אינדרויסן, היות די קנה ווערט נישט קיין טרייפה מיט א קליינטשיגע לעכל, ס'דארף זיין רוב, אויב אזוי קען מען טשעקן טאמער ס'איז א טרייפה אפילו פון אינדרויסן. so די wind pipe איז גוט, ונשחטיה לקנה, לאמיר שעכטן די קנה, that's gonna be good enough, וליכשריה, so די chicken איז שוין כשר, פארוואס מ'האט געשאכטן די קנה אזוי ווי ס'דארף צו זיין. איינמאל מ'האט שוין געשאכטן די קנה, די chicken איז כשר, והדר להפכיה לושט וליבדקיה, נאכדעם flip inside out די ושט און זיי עס בודק, מ'וועט קענען זען די inside, אויב אזוי האסטו א וועג וויאזוי צו מאכן זיכער אז די ושט איז געווען גוט. אמר רבא האט רבא אויסגערופן מתוך שמחה געזען ער האט א קלוגע זון, חכים יוסף ברי בטריפות כרבי יוחנן, מיין זון יוסף איז אזוי בקי אין טריפות אזוי ווי רבי יוחנן איז געווען. מ'זעט אין די גמרא ווייטער דף צ"ה עמוד ב', שמואל האט געשיקט צו רבי יוחנן 13 קעמלען loaded up מיט ספיקות פון טריפות, ס'הייסט נישט אז די קעמלען זענען געווען שאלות פון טריפות, נאר 13 trailer loads פון שאלות פון טריפות, און ער זאל קענען זען. און אט דא זעט מען אז רבי יוחנן איז געווען דער גרויסער בקי אין הלכות טריפות, מילא האט רבא זיך בארימט, מיין זון ר' יוסף איז אויך מיט אזא גוטע פאטענט, ער קען, ער איז א בקי אין טריפות אזוי ווי רבי יוחנן. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? אלמא, אחד דקאמר, ווען די משנה זאגט סימן אחד ביעף איז גענוג, אוי היי, אוי היי, ווייל ער האט געזאגט מ'קען שעכטן די קנה, און דאס וועט שוין זיין גענוג, און מ'קען שפעטער בודק זיין די ושט. פון דעם מעשה זעהן מיר אז רבא האט גע'פסק'נט אזוי ווי ר' נחמן, אז ביי שעכטן א פייגל פון חולין איז אויך okay אפילו נאר די קנה. האבן מיר דא א מעשה רב אז אפילו די קנה איז גענוג. די גמרא אין שבת דף כ"א עמוד א' זאגט אז מעשה רב מיינט נישט א מעשה פון א רב. עס מיינט נישט די ווארט מעשה רב basic definition מיינט נישט א מעשה פון א רב, נאר א מעשה ווען מען זעט להלכה למעשה מען האט אזוי געטון actually, דאס איז רב, דאס has more value ווי א רעגולער הלכה. ס'איז נישט מעשה רב א מעשה פון א רב, נאר א מעשה איז רב. אבער מען דארף געדענקען, וואס? common practice איז די strongest proof precedent צו וואס וויאזוי מען גייט פסק'נען, אבער מען דארף געדענקען מען דארף וויסן אלע פרטים און נישט נאר די פרטים נאר די פרטי פרטי פרטים צו וויסן פון אלע זייטן ווייל טאמער נישט קען מען מאכן א גרויסן mistake. ווען רבי אברהם גאנדאכאווסקי איז נפטר געווארן, האט זיין זון רבי שלמה יוסף איינגעפירט א שיעור משניות אין זיין דירה. איינמאל א וואך האט מען זיך צוזאמגענומען תלמידים און מען האט געלערנט משניות לעילוי נשמתו. אין ארץ ישראל, מען קען עס דא זען ביי די מאדערנע אידן אין מאנסי האב איך שוין געזען אסאך מאל אויף calls, זיי הענגען אויף די כתובה אין די dining room. I guess אונזערע כתובות זענען זייער simple, ס'נישטא וואס אויפצוהענגען, די מאדערנע זענען beautiful art pieces, hand written, hand געמאלן, מילא הענגט מען עס אויף דארטן. so זענען זיך צוגעבויגן דארטן ביי די, ס'איז געהאנגען אין די dining room, ס'איז געהאנגען די כתובה פון רבי אברהם איז נאך געהאנגען אין די dining room, ער האט זיך צוגעבויגן און ער האט געזען ווי די עדים signatures זענען געווען אויסגעריבן שוין, they were faded במשך הזמן. אט זעט אויס רבי אברהם האט געהאלטן אז אפילו ס'מעקט זיך אויס די חתימה פון די עדים איז נישט קיין פראבלעם, מ'קען נאך אזוי וואוינען צוזאמען אין די הויז, ס'איז נישט קיין issue, די כתובה איז still א גוטע זאך. איז ער צוגעגאנגען צו די זון רבי שלמה יוסף און האט אים דערמאנט, ער האט אים געזאגט קוק, דיין טאטע האט נישט מקפיד געווען ס'זאל זיין פרישע signatures, ס'איז גוט אפילו it's faded. דער זון איז געווען surprised, האט אראפגענומען די גאנצע frame פון די וואנט, ער האט אויפגעמאכט די frame האט ער געטראפן multiple כתובות מיט פרישע signatures דארטן אין back, דאס הייסט יעדע פאר יאר האט ער איבערגעשריבן פונקט פארקערט, אבער ווען איינער וואלט נישט געגאנגען די extra step און ער האט געזעהט, איך האב געזעהן בעיני ראיתי, ער האט שווערן מיט א ספר תורה בפני עדים, איך האב אליינס געזעהן, ס'דא געווען נאך מענטשן, איך האב געזעהן ס'איז געווען faded signatures, און ס'איז אמת, אבער ער ווייסט נישט די גאנצע מעשה, ער האט נישט אויפגעמאכט די back, ער האט נישט בודק געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, קען מען זיך נישט פארלאזן, ס'דארף זיין א עכטע מבין צו וויסן וואס האסטו געזעהן, האסטו טאקע געזעהן, and if that's enough to learn פון דעם. געשטאנען ווייטער די משנה, רבי יהודה אומר עד שישחוט את הוורידין, אז מ'דארף שעכטן איין סימן, plus אויך די ורידין די main veins אז די בלוט זאל ארויסקומען. אמר רב חסדא לא אמר רבי יהודה אלא בעוף, רבי יהודה האט געזאגט מ'דארף שניידן די veins איז נאר ביי א פייגל, הואיל וצולעו כולו כאחד, ווייל אסאך מאל בראט מען די פייגלעך גאנצערהייט, אויב אזוי בשעת'ן בראטן גייט נישט ארויסקומען די בלוט. ווען מ'שניידט א אבל בהמה, ווען ביי א בהמה כיוון דמנתחא איבה איבה היות מ'שניידט עס אויף אויף קליינע שטיקלעך פאר מ'בראט עס, לא צריך פון די שניידן אליינס גייט די בלוט ארויסרינען, פעלט נישט אויס מ'זאל אויכעט שניידן די ורידן. so לויט רב חסדא איז נישט קיין שחיטה שאלה, רב חסדא איז מחדש מ'דארף שניידן די veins כדי ס'זאל זיין proper drainage, ס'זאל ארויסקומען די בלוט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ממילא it's only applicable נאר ביי די פייגלעך, מה שאין כן ביי די בהמות קומט עס ארויס ווען מ'צושניידט עס אויף שטיקלעך. אינטערעסאנט אסאך מאל מ'גייט אריין אין די אלטע געשעפטן פלעגט זיכער אזוי זיין אבער מ'זעט עס נאך אלץ אסאך מאל די barbecue chickens דרייען זיך און ס'זעט אויס ווי די גאנצע chicken איז דארט. so דאס איז קלאר אלע פוסקים איך מיין אזוי האלטן אז מ'דארף אויפשניידן די פייגל at least one slit ס'זאל זיין אינגאנצן flat בשעת'ן זאלצן ס'זאל גוט ארויסקומען מ'זאל עס קענען גוט אנזאלצן, אבער כ'מיין אז אין קרית יואל שניידט מען עס דורך און דורך, ס'הייסט צוויי מאל, האסט צוויי שטיקלעך און שפעטער פאר beauty נייט מען עס צוריק, מ'לייגט אריין עפעס א stitch דארטן צו א pin, עפעס לייגט מען צוריק אז ס'זאל זיין צוזאמען, אבער כדי ס'זאל ארויסרינען. ניין, ווען מ'זאלצט עס. כ'רעד וועגן זאלץ, איך רעד וועגן די deli ווען ס'דרייט זיך. וואס? Rotisserie? Rotating. ס'בראט זיך אזוי די barbecue. די מאשין וואס דרייט זיך טעקע. יא. זאגט די גמרא למימרא דטעמא דרבי יהודה משום דם so עס קומט אויס אז די גאנצע reason פארוואס מען דארף דאס טון איז נאר וועגן די בלוט זאל ארויסרינען. גארנישט קיין שחיטה issue. נו, תנן, וואס האבן געלערנט אין אונזער משנה רבי יהודה אומר עד שישחוט את הוורידין, שחיטה מיינט שחיטה כהלכה. נישט וועגן ארויסנעמען די בלוט, so די reason פון שניידן די veins איז כדי ס'זאל זיין געשאכטן ריכטיג, נישט נאר אויב זאל לכאורה עס גיין פאר בהמה אויך. גמרא ניין, אימא זאג, רבי יהודה האט געמיינט צו זאגן עד שינקוב את הוורידין, נישט דווקא שחיטה, נאר ער זאל דורכלעכערן די ורידין ס'זאל ארויסנעמען די בלוט, ומאי עד שישחוט, עד שינקוב בשעת שחיטה, ס'זאל זיין דעמאלס בשעת שחיטה, ווייל דעמאלס איז די בלוט נאך הייס, ס'איז נאך fluidless, ס'איז fluidy, און ממילא רינט עס גוט ארויס, די pulse pulsate נאך, ס'וועט ארויסקומען right away. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה. נישט אזוי ווי רב חסדא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא ורידין בשחיטה, די ורידין זענען א חלק פון, מען דארף אויך שניידן די ורידין ביים שעכטן דברי רבי יהודה, so די ברייתא זאגט לויט רבי יהודה, די ורידין דארפן האבן שחיטה, איז משמע ס'איז א part part two פון די שחיטה, נישט נאר א חלק פון עיסה הדם, נאר ס'איז אויב אזוי וואס א חילוק, אויב אזוי איז נישט גענוג טאמער גייסט סתם מאכן א לאך אין די veins ס'זאל ארויסרינען, נאר מען דארף עס שעכטן מיט די שחיטה מעסער בשעת'ן שעכטן. גמרא ניין, אימא זאג ורידין צריך לנקבן בשעת שחיטה, דברי רבי יהודה, אין אמת אריין האלט די ברייתא גענוג מיט מאכן א לאך אפילו אין די veins, אבי ס'זאל ארויסרינען, ווען ער זאגט ורידין זענען א חלק פון די שחיטה מיינט, דעמאלס זאל מען עס טון בשעת נאך הייס אבער נישט אז ס'דארף זיין דווקא מיט די שחיטה מעסער. תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא, אמרו לו לרבי יהודה, האט מען געזאגט צו רבי יהודה, מאחר שלא יזכרו ורידין אלא להוציא מהן דם, די main purpose וואס דו זאגסט מ'דארף שניידן די veins איז די בלוט זאל ארויסקומען נישט וועגן א חלק פון די שחיטה, אויב אזוי מה לי בשחיטה מה לי שלא בשחיטה, וואס איז א חילוק טאמער מ'טוט עס בשעת'ן שעכטן אדער מ'טוט עס שפעטער? נאר די חכמים האבן געפרעגט אויף רבי יהודה, מ'וואלט געקענט לכאורה שניידן די veins no matter how, מכלל דרבי יהודה סבר רבי יהודה האלט אז ס'דארף זיין בשחיטה דווקא בשעת'ן שעכטן, אויב אזוי איז א חלק פון די עצם שחיטה, נישט אזוי ווי רב חסדא האט געזאגט אז ס'איז א זאך וועגן בלוט only. זאגט די גמרא ניין, הכי קאמרי ליה, אזוי האבן די חכמים געזאגט צו רבי יהודה, היות ס'איז נישטא קיין reason פון שניידן די veins נאר וועגן ארויסנעמען די בלוט, און דו ביסט מודה פון דעם, אויב אזוי דארף איך נישט ס'זאל זיין בדרך שחיטה דווקא, נאר מ'קען עס טון בכל אופן, מה לי לנקבן בשעת שחיטה, מה לי לנקבן שלא בשעת שחיטה, מ'קען עס טון any time, מ'קען עס טון אפילו שפעטער. והוא סבר, אבער רבי יהודה האט געהאלטן בשעת שחיטה אתי דם, בשעת'ן שעכטן קומט טאקע די בלוט, די חיים, ס'איז פריש, ס'איז הייס און ס'רינט גוט ארויס, שלא בשעת שחיטה לא אתי דם דקריר, דעמאלטס ווערט עס שוין פארגליווערט, ווען די בלוט זיצט ווערט עס solid, ממילא קען מען זיך נישט פארלאזן ס'וועט ארויסקומען. קומט אויס נישטא קיין מחלוקת צווישן רבי יהודה און די חכמים ווי אזוי ארויסנעמען די בלוט, טאמער דווקא דורך שעכטן אדער אפילו מיט א לאך, נאר די מחלוקת איז ווען דארף מען דאס טון, לויט רבי יהודה דארף מען עס טון דווקא בשעת'ן שעכטן ווען ס'איז נאך פריש, לויט די חכמים אפילו נאכדעם, בשעת די שחיטה מיינט ווען ס'איז נאך ווען ס'איז נאך ווארעם, אבער לויט די חכמים קען מען עס טון אפילו שפעטער. בעי רבי ירמי', ורידין לרבי יהודה, די שניידן די veins לויט רבי יהודה, אויב מ'האט עס געשאכטן, ושהה בהן, ווען מ'שניידט די veins, he took his time, ער האט נישט געטון אזוי ווי אין די speed וואס מ'טוט בשעת'ן שעכטן, אדער דרס בהן, ער האט אראפגעקוועטשט אויף די veins, מאי וואס איז די הלכה? שניידן די veins איז א חלק פון שחיטה ממילא אלע שחיטה rules apply, ס'מוז זיין according to code פון שחיטה, ווייל היות נאר וועגן ארויסנעמען די בלוט ס'איז נישט קיין חלק פון די שחיטה, קענסט טון וויאזוי דו ווילסט, קענסט היות מ'קען עס טון אפילו מיט מאכן א לאך און צורייסן, קענסט you can take your time also, קענסט נעמען א break און צעווישן. אמר ליה ההוא סבא האט דער אלטער איד געזאגט צו רבי ירמי', הכי אמר רבי אלעזר, ואמרי לה ס'דא וואס זאגן אז אמר ליה ההוא סבא לרבי אלעזר, נישט אז ער האט נאכגעזאגט פון רבי אלעזר נאר ער האט געזאגט directly צו רבי אלעזר, אז הכי אמר רבי יוחנן, די veins לויט רבי יהודה, מנקבן קען מען מאכן א לאך, מ'דארף נישט קיין שחיטה מעסער אפילו בקוץ אפילו מיט א splinter, והן כשרות, זיי האבן נישט קיין דין א שחיטה נאר קענסט טון וויאזוי דו ווילסט נאר, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם מיט שהייה נישט קיין פראבלעם מיט מיט הגרמה, קענסט טון וואס דו ווילסט, די גאנצע reason פארוואס מ'דארף עס טון איז וועגן איסור דם, ס'האט נישט קיין שייכות צו קיין שחיטה ממילא קענסט טון וויאזוי דו ווילסט. תניא כוותיה דרב חסדא, האט מען געלערנט א ברייתא אזוי ווי רב חסדא, האט מען געלערנט אז שחט שני חצאי סימנים, אויב האט דורכגעשניטן צוויי האלבע סימנים, ס'האבן געהאט די ברייתא עמוד א', ער האט געשחטן האלבע קנה און האלבע ושט, בעוף ביי א פייגל סאו exactly 50 percent, פסול איז עס פסול ווייל דו האסט נישט קיין רוב פון קיין שום סימן. ואין צריך לומר בבהמה וואס דעמאלטס האסטו זיכער נישט געשחטן צוויי סימנים, אויב אזוי איז עס נישט כשר. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט בעוף ביי א פייגל עד שישחט את הוושט ואת הוורידין, so די ברייתא לערנט עס בפירוש אזוי ווי רב חסדא, רבי יהודה האט נישט געדארפט שניידן די ורידין נאר ביי א פייגל, ווייל די שניידן ביי די ורידים איז נאר וועגן ארויסנעמען די בלוט נישט קיין חלק פון די שחיטה, און אפילו ארויסנעמען די בלוט איז גענוג, קענסט עס טון ווייל עס גייט נישט ארויסקומען סתם אזוי ווייל דו בראטסט עס גאנצערהייט, אויב אזוי דארף מען עס ארויסנעמען separately. ווען די iron wall, יא אזוי האט עס געהייסן אין רוסלאנד, די iron curtain, so ווען די די קאמוניזם איז צוזאמגעפאלן די iron curtain איז איז was over, האבן די עסקנים אויפגעשטעלט דארטן א כשר'ע שחיטה א היימישע שחיטה פאר די אידישע ברידער זאלן האבן כשר'ע פלייש צו עסן. איז אנגעקומען צו א message צו איינער פון די עסקנים אז ס'דא א אלטע איד וואס וויל בשום אופן נישט עסן פון די פלייש, ער עסט נישט קיין פלייש אפילו פון די נייע שחיטה. און אהינגעשיקט א messenger, מ'פרעגט אים, ס'איז דאך וויכטיג מ'זאל עסן פלייש, פלייש בויט body mass און ס'האלט ווארעם אין די קאלטע לענדער אין רוסלאנד איז זייער וויכטיג. דו האסט א פראבלעם מיט די כשרות פון די שחיטה? זאגט ער ניין זיכער נישט, ס'נישט קיין פראבלעם. פרעגט אים פארוואס עסטו נישט? האט ער געזאגט, בשעת די קאמוניזם האט נישט געווען שייך צו האבן כשר'ע פלייש, האט ער זיך אפגעוויינט פון עסן פלייש completely, עד כדי כך האט שוין מער נישט קיין שום תאווה צו עסן פלייש. now איך ווייס נישט וואס גייט דא זיין מיט די נייע setup, כ'האב נישט קיין אהנונג טאמער ס'גייט קומען א צווייטע קאמוניסט און איבערנעמען די מדינה, איבערדרייען נאכאמאל, כ'האב מורא כ'האב מיך נאכאמאל צוגעוויינען אז איך נישט קענען ביישטיין די נסיון אויף די עלטער, כ'וועל מוזן עסן טרייפענע פלייש, ממילא I'm staying away, I'm not touching די פלייש בשום אופן נישט, אבער א מדריגה פון מסירות נפש, א פשוט איד אויב געווען דארטן אזויפיל יאר איז מסתמא נישט געווען די גרעסטע תנא קמא, אבער די וויכטיגקייט אפילו ס'איז געזונט, מיט דעם אלעם א חשש רחוק האט ער זיך צוריקגעהאלטן און ער האט נישט געגעסן. שטאנען ווייטער די לעצטע די פאל פון די משנה, השוחט חצי אחד בעוף, איינע איין האלבע סימן ביי א פייגל אדער איין און א האלב ביי א בהמה איז עס שוין כשר. איתמר האבן געלערנט, רב אמר מחצה על מחצה fifty fifty גייט עס זיין כרוב. ס'איז כאילו האסט געשאכטן רוב און ממילא איז די שחיטה שוין כשר, so if it's cut exactly מ'האט א laser light וואס קען measure ן פונקטליך fifty fifty איז עס כשר. רב כהנא אמר מחצה על מחצה אינו רוב ס'דארף זיין at least 50 plus, 49.9 אויף איין זייט, 50.1 אויף די צווייטע זייט דעמאלטס וועט עס זיין כשר, anything less than that וועט עס זיין פסול. און די גמרא איז מסביר. רב אמר מחצה על מחצה כרוב, ווייל הכי אמר ליה רחמנא למשה, אזוי האט די אייבערשטער געזאגט צו משה, לא תשייר רובא, לאז נישט איבער רוב סימן, נאר שעכט at least האלב זאל זיין געשאכטן איז עס שוין כשר. fifty fifty איז האסט נישט קיין רוב וואס איז געבליבן אזוי ווי עס איז געווען. רב כהנא אמר מחצה על מחצה אינו כרוב, ווייל הכי אמר ליה רחמנא למשה, אזוי האט די אייבערשטער געזאגט צו משה רבינו, שחוט רובא שעכט האלב פון די סימן. so יעדער איינער איז מודה, ס'איז געווען דא א message צו משה רבינו אז רובו ככולו. נאר וואס איז געווען די message? רב האלט די message איז געווען לאז נישט איבער רוב. so ס'דארף זיין at least 50%, רב כהנא געהאלטן ניין, שעכט proactively דווקא רוב. סימן, חצי קטינא גרגירת פגימה. תנן האבן געלערנט אין אונזער משנה. חצי אחד בעוף, אויב געשאכטן האלב פון איין סימן ביי א פייגל, ואחד וחצי בבהמה, איינס און א האלב סימנים ביי א בהמה, שחיטתו פסולה די שחיטה פסול. אי אמרת מחצה על מחצה כרוב, אויב די האלטסט 50% איז שוין אזוי ווי רוב אזוי ווי רב, אמאי פסול, פארוואס זאל עס זיין פסול? הא עביד ליה רוב, האט דאך געטון רוב און האלב איז רוב איז אזוי ווי כולו, אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין כשר, אויב 50% איז אזוי ווי רוב וואלט עס געדארפט זיין כשר. זאגט די גמרא, די משנה וואס פסל'ט שעכטן האלב פון די סימן איז נאר מדרבנן, פארוואס? ווייל דילמא לא יעשה למעבד פלגא, איך האב מורא עס טון נאר 49%, דו האסט דיך איינרעדן אז כ'טון רוב, ווייל למעשה האסטו נישט געטון קיין רוב, ממילא האבן די חכמים געזאגט אז ס'איז א פראבלעם, מדין תורה 50% איז אויך גוט, מדרבנן האט מען מחמיר געווען, מ'זעט אזא זאך ביי די מחצית השקל אויך, right? מ'האט מורא קען זיין ס'האט זיך אפגעקראצט א שטיקל, האסט נישט קיין גאנצע מחצית השקל, ס'איז א דאורייתא'דיגע הלכה, לייג צו א קלבון, לייג צו נאך א קליינע percentage just in case. וואס א חילוק טאמער ס'איז מדאורייתא אדער מדרבנן, נפקא מינה גייט זיין, היות מדין תורה איז עס כשר, אויב אזוי וועט עס שוין מער נישט מטמא זיין בנבילה. אויב ס'איז כשר מן התורה מעיקר הדין איז עס שוין נישט מטמא בנבילה. אמר רב קטינא, תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה נישט אזוי ווי רב פון א ברייתא. אז מ'האט געלערנט, יעצט ווייסט מען א כלי חרס קען נישט ווערן ריין, מ'קען עס נישט כשר'ן, די איינציגע זאך וואס מ'קען טון מיט דעם איז צוברעכן אויף שטיקער. so מ'האט געלערנט א פייער, א אויוון, א תנור חרס וואס איז געווארן טמא, מ'דארף עס צוברעכן כדי ס'זאל ווערן ריין. איז חלקו לשניים, מ'האט צוטיילט אין צוויי חלקים, מ'האט גענומען א electric saw, והן שווין, they're exactly 50% איז די הלכה, שניהן טמאין, ביידע זענען טמא ווייל דו האסט נישט צובראכן, דאס הייסט נישט צובראכן. לפי שאי אפשר לצמצם, ס'קען נישט זיין פונקטליך וועלכע איז די גרעסערע האלב וועלכע די קלענערע האלב, so דא קען זיין אז די האלב וואס דו רעדסט דיך איין אז דאס איז געווארן צובראכן יעצט איז נאך 51%, ממילא איז עס נישט געווארן טהור. נאר מ'קען מדייק זיין פון די ברייתא דווקא ווייל איך קען נישט מצמצם זיין, אונז האבן א technical issue ווי קענט וועריפיי איט, אבער הא אפשר לצמצם אויב מ'ברענגט x-ray vision און מ'גייט מיט AI measure ן exactly מ'וועט קענען זעהן וועלכע ס'איז, טהורים וואלט עס געווען וואלט עס געווען כשר וואלט עס געווען ריין. אויב אזוי לויט רב אז מחצה על מחצה איז אזוי ווי רוב, אמאי טהורין? זיל הכא איכא רובא, דו גייסט די האלב האט רוב ווייל ס'איז 50%, זיל הכא איכא רובא דא האסטו אויכעט האלב, אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין טמא נישט וועגן א ספק, אלא מאי זעט מען פון די ברייתא אז האלב הייסט נישט קיין רוב נישט אזוי ווי רב. אמר רב פפא ניין מ'קען פארענטפערן איך וועל דיר זאגן תרי ריבעי בחד מנא ליכא, די צוויי דא זענען זיי זיך סותר איינער מיטן צווייטן, ס'נישטא קיין צוויי רוב'ס ביי איין כלי, ס'איז נישט מעגליך דן צו זיין די צוויי חלקים פון איין כלי כאילו each פון זיי איז א רוב, right? ס'קען נישט זיין ביידע זאלן זיין א רוב, ממילא דו גייסט דא דן זיין איינער פון זיי, פון איינער פון די העלפט פון די תנור אלץ א רוב, איז די אנדערע האלב איז זיך סותר, איז fighting און saying ניין, ווער זאגט? אפשר נישט. נאר לגבי שחיטה איז נישט אזוי, ווייל די הלכה פון רוב איז געזאגט געווארן לגבי די חלק וואס מ'האט גע'שחט'ן אין די סימן. ס'איז נישט געזאגט געווארן די הלכה פון רוב לגבי די חלק וואס איז נישט גע'שחט'ן. אויב אזוי, גייסט דן זיין די האלב וואס איז גע'שחט'ן געווארן אזוי ווי רוב, האסטו נישט די אנדערע חלק וואס איז דיך מכחיש. ווילאנג דו האסט רוב גע'שחט'ן, that's good. 50% הייסט רוב גע'שחט'ן, you're good to go. תא שמע נאך א קשיא פון רב פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט שחט חצי גרגרת ושהה בה, געשחטן די גרגרת און ער האט געווארט דארטן כדי שחיטה אחרת אזוי לאנג ווי ס'וואלט גענומען צו שעכטן א full שחיטה, כ"ט עמוד א', דאס איז די שיעור שיעור וואס פסל'ט ביי שחיטה, וגמרה, און נאכדעם האט ער געענדיגט די שחיטה, שחיטתו כשרה איז די שחיטה כשר, פארוואס? היות די האלב פון די קנה מאכט נישט קיין טריפה, איז די שניט וואס מ'האט געטון פארדעם איז סתם א פגימה, און די שחיטה didn't start יעצט נאר נאכדעם וואס מ'האט גענומען די break. און דעמאלסט איינמאל מ'האט אנגעהויבן נאכאמאל, there was no breaks. נאר לכאורה די ברייתא רעדט זיך מ'האט גע'שחט'ן א בהמה וואס מ'דארף שניידן ביידע סימנים, און די ברייתא זאגט אונז, נאכדעם וואס מ'האט זיך פארזוימט מיט שניידן די האלב, נאכדעם האט ער צוגעענדיגט די שחיטה, ער האט גע'שחט'ן אויך די ושט. יעצט ואי אמרת מחצה על מחצה כרוב, אויב דו האלטסט אז מחצה על מחצה איז considered רוב, איטרפא לה, פאר איינמאל האסט שוין געשניטן האלב פון די קנה, איז עס שוין געווארן א טריפה, ווייל האלב מאכט א טריפה. so אויב אזוי וואלט שוין געדארפט זיין פסול, און איינמאל האסט דיך שוין געווען נאכדעם, נאך די האלב פון די קנה, איז עס שוין נישט considered אזוי ווי א גוטע שחיטה, נאר אזוי ווי א סתם א פגום. און אויב דו האלטסט מחצה כרוב קומט אויס די בהמה געווארן א טריפה פארדעם, ביי פסיקת הגרגרת, קענסטו שוין מער נישט שעכטן, קענסט שוין נישט כשר מאכן א געשאכטענע בהמה. אבער היות די ברייתא זאגט מען קען שעכטן נאכדעם די בהמה כשר'ערהייט, even though ס'איז שוין נפגם געווארן האלב פון די קנה, זעהסטו קלאר אז ער האלט, כ'זאג נישט מחצה כרוב, נאר איך האלט אז מחצה איז נישט כרוב ס'דארף זיין רוב כדי ס'זאל זיין כשר, נישט אזוי ווי רב. גמרא ניין, מי סברת בבהמה, דו זאגסט מ'רעדט דווקא וועגן א בהמה מ'האט צוגעענדיגט, מ'האט אויך גע'שחט'ן די ושט, ניין, לא בעוף, מ'רעדט וועגן א פייגל, און יעצט איז עס כשר ממה נפשך. וויאזוי דו גייסט נאר זאגן, סיי טאמער זאגן מחצה איז כרוב איז עס כשר, טאמער זאגסט אז מחצה איז נישט כרוב, וועט עס אויך זיין כשר, ווייל אי מחצה על מחצה כרוב, הא עביד ליה רובא, למעשה האט ער געטון מיט די ערשטע האלב האט ער גע'שחט'ן כשר'הייט, דער פייגל איז כשר פאר ער האט גענומען א break, שפעטער האסטו סתם גע trim ט, that's nothing, ס'איז אזוי ווי האסט גע'שחט'ן א טויט, האסט געשניטן א טויטע פייגל, א גע'שחט'נע פייגל, ס'ווערט נישט אויס כשר. אי מחצה על מחצה אינו כרוב, אויב אזוי ווען ער האט געשאכטן די ערשטע מאל לא עבד ולא כלום, nothing happened, די שניידן איז נאכנישט גענוג צו מאכן א טרייפה, שניידן די קנה מאכט נישט קיין טרייפה נאר אויב די האלטסט עס פאר א רוב, די גייסט נאכדעם שניידן נאך די break נאך אביסל, at that point איז געווארן כשר'ע שחיטה און ממילא איז עס כשר. וואס? נאך אביסל. תא שמע, כ'וועל פרעגן נאך א קשיא פאר רב, הרי שהיה חצי קנה פגום, אויב עס געהאט די wound pipe האט געהאט א געשאכטן שוין האלב וועג, מ'האט עס דורכגעשניטן אדער צוריסן ביז האלב, פאר האט אנגעהויבן אפיציעל צו שעכטן, והוסיף עליו כל שהוא, האט צוגעלייגט נאך א טראפ, כמעט צו fifty one percent, וגמרו, שחיטתו כשרה איז די שחיטה יעצט כשר. יעצט ואי אמרת מחצה על מחצה כרוב, אויב דו האלטסט אז fifty percent מאכט שוין פאר א רוב, טרייפה הויא, איינמאל דו האסט שוין געשניטן, צוריסן, fifty percent, איז עס שוין א טרייפה, it's over, ס'קען שוין נישט זיין כשר. אבער היות די ברייתא זאגט מ'קען שניידן צו fifty one percent און ס'גייט ווערן כשר, מוז זיין אז מ'האלט נישט מחצה איז כרוב, נישט אזוי ווי רב. זאגט די גמרא אמר רבא שאני לענין טריפה לגבי די שאלה פון טריפה איז זייער אנדערש ווייל די טריפות איז די שיעור מיט רוב אזוי ווי ביי קנה דבעינן רוב הנראה לעיניים there has to be a obvious רוב א רוב גמור וואס די פליישיגע אויג קען זען right away מען דארף נישט האבן קיין AI זאל עס קענען ציילן ס'איז נישט גענוג סתם מיט fifty percent אין אמת אריין האלט איך אז לגבי שעכטן זאג איך מחצה איז כרוב און ס'איז גענוג מיט שעכטן האלב פון די סימן. אבער ווען ס'קומט צו טרייפות, הייסט נישט די בהמה, די בעל חי, א טרייפה נאר טאמער ס'איז א obvious רוב, נישט האלב. so ביי די פאל פון די ברייתא, מען רעדט וועגן די קנה וואס איז געווען פגום אין האלב, קען מען עס נאך אלץ שעכטן כשר'ערהייט דורך צולייגן נאך אביסעלע שחיטה. אמר ליה אביי, ולא כל דכן איך פארשטיי נישט, איז עס נישט אזוי ווי א קל וחומר? אויב לגבי טרפות דארף מען האבן א רוב הנראה לעיניים, א obvious רוב, איז זיכער ביי שחיטה. און מה טרייפה דבמשהו מטרפה? אונז האבן דאך געשמועסט, ס'קען אפילו מיט א קליינע לאך אין די ושט, א קליינע לאך אין די לונגען, א קליין לאך אין די קישקעס ווערט ער שוין א טרייפה. אויב אזוי היכא דבעינן ריבא, דארט ווי מ'דארף האבן רוב כדי ס'זאל ווערן א טרייפה, ביי די קנה אדער בחוט השדרה, בעינן רוב הנראה לעיניים, דארף מען נאך אלץ האבן רוב הנראה לעיניים, דווקא רוב וואס איז obvious, אויב אזוי שחיטה עד דעד דאיכא ריבא לא מתכשר, ביי שחיטה פאר ס'דא רוב ווערט עס נישט כשר, לא כל שכן בעינן רוב הנראה לעיניים דארף מען זיכער האבן דווקא א רוב גמור. אלא זאגט די גמרא דכולי עלמא סיי רב סיי רב כהנא האבן געהאלטן מחצה על מחצה אינו כרוב. fifty percent איז not א רוב, ס'איז נישט considered רוב, ס'וועט נישט זיין כשר פון דעם אליינס. וכי איתמר דרב ודרב כהנא, ווען האט מען געלערנט די מחלוקת צו רב ורב כהנא טאמער מחצה איז כרוב אדער נישט, נאר ביי איין הלכה, לענין פסח איתמר נאר לגבי די קרבן פסח, לגבי די דין אז אויב ס'איז געווען רוב ציבור איז געווען טמא ביי טומאת מת בזמן הפסח, גייט מען עס נישט אפשטופן צו ברענגען צו פסח שני נאר מען גייט עס ברענגען פסח ראשון בשעת מ'איז טמא, און די מחלוקת איז, הרי שהיו ישראל מחצה טהורים און מחצה טמאים, איז געווען fifty fifty, רב אמר מחצה על מחצה כרוב, היות ס'דא fifty percent וואס איז טמא קען מען עס ברענגען יעצט טמא'נערהייט, אבער היות ס'נישט רוב ציבור, גייען נישט די טהורים ווערן מיטגעשלעפט מיט זיי נאר די טמאים גייען עס מקריב זיין בטומאה, די טהורים גייען עס מקריב זיין separately בטהרה, ווייל ביי פסח שני דארף זיין א מיעוט דווקא א מיעוט הציבור אזוי ווי א יחיד, אבער מחצה איז שוין נישט קיין מיעוט, ממילא גייט מען עס ביידע ברענגען, די טהור'ע גייען עס ברענגען טהור'הייט פסח ראשון, די טמא'נע וועלן עס ברענגען טמא'נערהייט פסח ראשון. רב כהנא אומר מחצה על מחצה אינו כרוב, מחצה הייסט נישט קיין רוב, און אויף וואס דען זיי האבן א דין אזוי ווי א יחיד, אויב אזוי די יחיד ווערט suspended פאר פסח שני. נאר וואס איז מאי טעמא דרב דארט לגבי קרבן פסח? וואס איז די reasoning פון רב אז האלב טמא'נע מענטשן איז considered אזוי ווי רוב טמאים, אלע אנדערע פלעצער איז רב דאך מודה אז מחצה איז נישט כרוב. זאגט די גמרא דארטן איז דא א special לימוד פון די פסוק, דכתיב שטייט אין פסוק ווען מען שטופט אוועק די טמאים פון פסח ראשון צו פסח שני, שטייט אין פסוק איש איש כי יהיה טמא לנפש, בחודש השני בארבעה עשר יום יעשו אותו, דער פסוק איש איש דרש'נט מען דווקא איש נדחה, א private citizen קען ווערן אפגעשטופט פון פסח ראשון צו פסח שני, אבער ואין ציבור נדחין, א ציבור ווערט נישט אפגעשטופט צו פון פסח ראשון צו פסח שני, נאר וואס דען, מען גייט עס טון די ערשטע פסח בטומאה. so רב האלט, even though מחצה הציבור הייסט נאך נישט קיין רוב, אבער מיט דעם אלעם, מחצה קען אויך נישט הייסן קיין יחיד, ס'איז considered א ציבור, און ממילא זענען זיי נישט included אין די איש איש, ווערן זיי נישט suspended צו פסח שני, נאר מען גייט עס טון בטומאה בפסח ראשון, on that note, לאמיר אפשטעלן די שיעור און מיר שוין גיין ווייטער.